Aa, popcorn naammassipput. Assa Radioavisi. Aa, ikippara. Radioavisi. Nunarsuatsinni CO2-mik aniatitsivallaalersimanerup kingunerisaanik seqernup qinngorneranut illersuutip ozonip putuatigut sarfaq inua Qupinngu nunarsuatsinnut pulasalersimavoq. Inuillu sarfamik annertuumik atuisuusut ajorniarfigisalersimallugit. Inissiat innaallagissamik atuiffiuallaartut savippillatsittarlugit Qupinngup tatamitittalersimavai. Tassalu Radioavisi. Qupinngorsuaq qulitsinniippaluppoq. Qamiterippallariarta! Suinuna? Sinnattupiluttungaani sarfamik atuivallaalersimalluta. Aa, qujanarmi atuivallaarunnaarnikuugatta.